Hi smart people, welcome to Inside Sharing is Fun. Kamu tuh kok halus si Tane Chris? Ini besi aku mempanyi itu hotu, iya minum tolong dulu nyelarang mbak woy. Sang ita hatene Timor Leste na sang ida nebemak iya proseso desenvolvimento ni larang hela. Tangne area hototu sayang estan fator importante bai proseso desenvolvimento. Incluimos area aeroespacial linia. Tangne insight di episode ida ne mai ho tema aeroespacial nomos estudo de pilotagem. Tangne smart people tirma ita se conversa ho ita ni smart people iya aero engenharia aeroespacial no estudo pilotagem. Imi curiosa akar hatene semakania. Mai tava conhece a motok. Olá, mana, bom dia, itu dia kalai. Olá, bom dia. Espero itu kondisinya bema ke dia, dite? Sim. Oke, okay, smart people, so ini tamu untuk ona ho, itu nya smart people, dia bema ka expert iha area engineeria aeroespacial, no estudo pilotagem ini ya. No tirmai itu se conversa claro di tang kono ba, saya dah maka engineeria aeroespacial, no estudo pilotagem ida nerasi. So, antes idane, ita se konyese uluk lai, se maka ita ninye smart people ohing lor. So, let's check out her profile. Smart people, honaran kompletu Nataniela Guzmão Guterres, hahuni estudo desde primaria to 7 ano escolaridade e escola portuguesa de Dili. Hetang oportunidade husi inang ama ba escola ia reliur, consegue tamai o Colégio Militar Lisboa, Kotinang Sanu Resintolo. Durante a escola militar refere, desde 8 anos, torremata, ou 12 anos escolaridade, sempre conquista medalha Rua de Prata, Tinantinang, e representa no esforço acadêmico e empenho físico e militar. Kotinang Sanu Resinen consegue completar curso militar de paraquedismo, nebe reflete na coragem no curiosidade ba espaço ar no ba avião. Kotinang Sanu Resinhito, nia paixão ba área aero na engenharia forte tebes, nune e decide estudar engenharia aeroespacial ou incerteza baseada profissional. E Tina Rihuruaro Nulo consegue remata 12 anos em colégio militar ou média 18 valores, ato nune e bela ingressa em universidade nebe Kediak, no recurso nebe Nihakara. Com o esforço mesak, buku universidade não consegue admitir duni e a University of the West of England e a Bristol, ba curso engenharia aeroespacial com estudo de pilotagem, Aerospace Engineering with Pilot Studies. O Tina Ruanulo consegue lançar o percurso profissional com esforço rasik, liu seu estágio nebe pago ou durante Tina ida e a companhia aeroespacial bot, honaran JQN Aerospace. Ho experiência profissional idane, hetang oportunidade ate continua serviço ba companhia refere, banhira remata universidade no mos, oportunidade ato serviço ya companhia aeroespacial seluk hanesang Airbus no Boeing. Agora dadaung se continua halau ni estudo ya curso refere ho esperança bot, ato remata ho mestrado ya tinang Rio Rua Runu Resen Lima. Ia meia ato sai pilota comercial no mos engenharia ba área avião. No emissão no Dar Timoroan, a tofila mais Timor não contribui para a itania desenvolvimento. So smart people, itania maka profile o simana Nataniela. Smart people se rausente, aumenta curioso litan, hakara katene, saída maka mana Nataniela estuda. Biasa, normalmente é uma bolo saída ba, narang badak inia. Narang badak, narang umum, mak narang nila. Oh, mana si. Nila. Ini par badak deh, oke, okay, smart people. So, hasilnya smart people sih harus kurios dulu tentang entah kalau bele gada dulu tentang karik mana nila bele diretamente, kontes tori tuang. Tambah saya dan maka itu hak karak estudo iya area engineeria aeroespacial nerasi, no estudo pilotajen tambah hasilnya hanya sang ida nila os. Emaladun rona kono ba kursi dane, especialmente teh Timor entang bele spiket tuang kono ba itnya background estudo, no itnya razão rasik, ho dihili kursi dane. Sim, claro. Hau cara kili kursi dene tamba. Quando hau temi nara hanesa engenharia hau senti hanesa desafio na beke bot tebes me hau. Hanesa kursu sire selu, hanesa medicina, hanesa engenharia sire selu. Nei te senti hanesa desafio bot tebes.
tamba seria ma desafio, desafios liu ba feto sira. Engenharia área engenharia la os de te Timor ma beia mundo toma. Engenharia la os área ne be ke feto barak makile. Engenharia saia nessa estereotipo ne be ke mane det makbel hili feto sira hilu área ser selo. Ne desafio primeiro. Desafio segundo ma kanesa no dar Timoroan, awa cara que representa Timor e a área idane, especialmente ba área aeroespacial. Tamba mesmo que Timor em desenvolvimento e tareba nação sira selo que a Ásia, anesa em Índia, tiramos e desenvolvimento, mas be sira área aeroespacial ne avançado tebes. Tamba idane awa cara que representa no dar Timoroan ao sente responsabilidade a torita ne raiba oin. Desafio terceiro, maksai hanesang, laos de tamba difícil, área ne beke difícil, ne hau nudar ema individu ne beke curiosa, ne beke gosta, gosta kokoang, gosta esforsang, entau hau senti todamos, hau senti hau se gosta, entau tamba idane mak hau karakili ari idane, segundo, hau senti segundo razão, segundo mak. Hanesa hau n'interesse no paixão boa, tato estuda kona ba espaço ar, no espaço avião, sira. Então, tamba ito tenia razão o infurak te teves, maybe antes ni, Hanesa, antes atu termina estudo secundário, ito ya hanoi ono atu poti are ida ne ka, lai, minsa ito ni background, mai toi ya hili are ida ne. Sim. Antes atu termina décimo segundo, hau ia duni, mehi atu sai piloto aviador ia Academia Força Aérea Portuguesa nia. Tamba momento na ba hau escola ia Colégio Militar ia Lisboa. Hau nia mea karakter duni área militar nia, sai piloto ia na ba. Mai be mehi ne be se la realiza tamba. Ia momento na ba hau nia altura slato nomos hau karak foti decisão ba escola ia railiu. Ala os ia Portugal mas ia fatin selo kvali. Então, eu decidi buka duni engenharia, mas be ia railiur, engenharia aeroespacial duni ia railiur. Ia momento na ba, a escola ia militar, a mos retang influência bara kusi a unia colegas universitários sira, ne be ke ia ona Academia Força Aérea, sira ne be ke sai ona piloto, a reta influência si sira, então despertamos a unia interesse ba área dane. Então, Hau senti área ne beke muito interessante. Depois hau ho 16 anos de idade hau consegue completa curso paraquedismo militar ne. E Timor kan ita bolu terjumpai. Idane quando hau completa curso idane hau senti desperta mais hau nia interesse de ne ma hau cara close dan ite estudo kona ba idane hau nia interesse pasau duni. Então, ele tinha dito que mais que mana nida lá continua estudo e a área piloto ninha, mas agora na fato tem estudo e a área não é mesmo que a relação, né? Engenharia aeroespacial, no estudo a pilotagem galera. Interessante ter teve, mas ida maca por muito se ida uma moça e a união não é assim que smart people se era ia uma moça cara que tem, né? Ou de cara se era uma filha tu estuda a área refere e também ela explica e tu a saída maca engenharia aeroespacial nerasic no estudo pilotagem. Sim. Engenharia aeroespacial, né, são moça engenharia sireselo, que nessa engenharia mecânica, engenharia civil, né, e tá aprende com a ba oinsa boat sirene sai e mundo. A nossa oinsa é uma fábrica boat sirene. Nessa moça tem telemóvel, tem caretas no motor sire, a nossa é uma fábrica boat sirene. Então, com a ba aeroespacial, e tá aprende com a ba oinsa avião, é uma fábrica avião sirene. Ita aprende kona ba oinsa ita belesa avião oinsa passageiro sir beletur oinsa avião belesemo ho dia ita aprende kona ba buto toto ne beke relaciona ho avião no space airspace no estudos pilotagem ni makanesan estuda ita estuda teoria kona ba oinsa atu kara avião. Hanesamos piloto sira. Ne pensei ita foti área ruane, ita laos de ta aprende a tu sai engenheiro, mas bem ita aprendemos a tu oinsa a tu rodi avião, rodi car avião. Sim. Se quando abem berua se hau a cara kili a tu sai engenheiro, bele sai engenheiro, se hau a cara continua o estudo de pilotagem, me ine beca oin hau a tete pamana, hau bele continua. Oh, então bele yang katak
área da engenharia aeroespacial, no estudo pilotagem, né? E tá aprendendo tudo a trua. Só lá hoje tá, e tá lá aprendendo halo em halo avião, mesmo. Então os bela experiência rasi com essa cara avião. Sim. Então smart people ini interessante teve susi a itaninha guest to in lor na kuliah kona ba ninia area ia engenharia aeroespacial. Hasente smart people seri mamus interesse akar hatin litang kona ba idane. Bebe antes idane karek bela explica claro li tanto ba smart people sira. Então objetivo fundamental si mana ni estudo iha area idane ne mak saida. Objetivo fundamental ba engenharia aeroespacial ni bar TPBs. E mane beke foti area idane senia depois ni decidi akar sa engenheiro bem engenheiro área selo kanes engenharia mecânica bele mos foti. E mane beke akar aprende li tamba sa ato sa piloto nemos pele foti area idane. Area ni beke fosa ida barak TPBs. So interessante tentang mana tamba saida maka aze itane precisa hatene kono ba engenharia aeroespacial ne rasi. Sa tama sa idane importante. Ya tur ha ni opinião ari ne beke importante tebes. Laos det ba país sira selo. País sira mais desenvolvido a nesa Europa. Ari ne sa importante ba país e mundo toma. País lili uma país em desenvolvimento no país menos desenvolvido área é importante teres também será uma cal de anos né darei exemplo hoje ao tema exemplo da Índia né semana que seria uma lá tem cara semana coto Índia consegue lançar minha nave espacial para o polo sul da Lua né Índia lá você tu compara país Índia com a hoje tem a nação Rússia mas bem mudar país em desenvolvimento roto e temos o potencial a tu sair nessa né área da né sai importante teves ba mundo toma também né cona relaciona com a ba área espaço área exploração espacial né com a ba ita aprende com a ba universo ou insight te bele coloniza planeta selo com a ba astronautas com a ba naves espaciais ita aprende com a ba boa para também nem sai nessa responsabilidade mundo minha moto, Batimor ao senti importante teves, nessa mãe ao explicar te na pamana, nessa área importante, e no dar ao Timor ao senti ao ia responsabilidade nebe que o teves, a tu no nei representa e tenerai a livusi área do nei. Claro, ok, so smart people has a oi mana nila explica katak iha estudi dan nila ostet ita aprende kona ba ida halo avia ang buat serne mebe buat barak lolos mebe mak importante ba ita ninia estado mo so di contribuimos ba desenvolvimento. Então a tua escola iha are ida nini kari ke kriteria ruma ho di smart people seri mamas bele hatene kriteria ruma mebe precisa ho di continua estudo iha are engenharia aeroespacial ne rasi. Sim. A tu começa a estudo, a tu foto a área idane, nha critérios lá do barak. Área idane se ita karak foto de depende da universidade. Se ita karak foto ia universidade ia Inglaterra, ia Estados Unidos, ia Portugal, depende ba sira nha requisitos. Se sira nha requisitos, ma ita nha valor tem que ajudar, então precisa idane. Né depende da universidade. Mas bem, tudo há unha noi se ita disciplina makas, ita esforça an haraikam makas pa ita ni estudos. Ema ne bede tanto mane ka feto bela sa area dani. Ita tem que ia de determinação ato halau ita ni objetivo moris nia, no mos ato atinji ita nia mehi. Claro. So at bela yang kata seret bela hoti area dani. Sim. Importante lima usi di dan yang rasi ko insa preparasang buat serane hoto. Entau ami mo sakarak ya pergunta sino bi hakarak husulos mana o insa ane sang ninia diferensa tamba normalmente em dia ngansa teori ane kang ita sa pena sa aprende buat teori serane ane sang doktrina buat serane hoto mepe kari ita bel hal diferensa itu ang ninia teori ho pratika iha area engenharia aeroespacial ne kalai. Dia diferensi ni itu yang lebih nuwun sa. Si, ane semua yang hadir ni, teori ni, ita foto usi konseitu. Ita aprende kono ba konseitu, mas kono ba praktika, entau ita foto ita aplikasi ba problemas ni lebih ke reaj duni. Ane semua yang hadir,
por exemplo, se Itacara, problema Itacara construir aeroporto nebe que be sic mota, e a ambiente nebe que úmido, a ambiente nebe que deserto. Né, o insa Ita não enconaba ambiente ne, o insa mak Ita tu construir aeroporto nebe, nebe que diak, atunu ne avião siramos pela terra o dia, kori deslocamos o dia. Ni saya ni sang diferensa ni beke asoing hau explica teoria ita aprende kona ba conceito de pratica ita foto si conceito ni ta pakai diretamente realidade sim hareba problemas reais problema realidade então ita vel di hang katak mesmo ni sang ita conceito ni be mak fura buat ita kar sempre buat ita emale sempre kar buat fura ba ita ni nia na sang ita ni serviso MB tenkimos hareba realidade hodi vele aplica fali a teoria ni ita aprende teoria ni beke ita aprende. Itu adalah mudansa problema mundial, problema mudansa klimatika ne. Ne parte bala barak mak tamba polisau sisi avião. Então se sai hanesa engenheira aeroespacial, ne saimos problema hau niang hotu. Então conceito sira nebe ke hau aprende ona, aplicamos pa problema sira nesa ita ora enfrenta de dam mudansa klimatika tamba polisau sisi avião sira. O insa mak ita bele construi avião ide nebe ke menos poluído. Por exemplo. Okay. So smart people hanso itarone explicação si mana nila kata. A saira mesti aprende teoria ne tem que hare a parmo so situação real ne maka ita sorri ide ni nia estado. Então, a liliumo sanesa agora problema ne maka mais famoso nessa mudança climática. A Lucy produção avião ne mos bele contribui ba ia poluição no mos bele lori ba ia mudança climática ide nerasi. So ide ne explicação ide memak interessante te pebe. Sto ita se continua conversa na fate ho mana nila. Bebe antes ne mai ta acompanha lai publicidade de firma ini. Hi smart people, welcome back to Inside Sharing is Fun. Fatni tene hang mutu koit nya smart people iha area engineering aerospasial no estudo pilotagem ini ya. Oi ita conversa buat bara kona kona ba area refere. No mos ita oi menciona mos kona ba teoria no pratika ini ya. Entau hau mos aumenta curioso no hau fier kata smart people seri mos aumenta curioso akar haten lita. Entau karik mana nilai hene bele explica itu a iha pratika ini ya karik iha ita nia area ita halo pratika rumah por exemplo design avião ou lori avião rasi. Experiência prática que mak hau hetang ona ia tidang koto kau hasai hau nustajun ia kompanyia ida naranjikan aerospace ia Europa ia experience ia stajun ne hau hau aplika teori ne beke hau estuda ona ia universidade hanesang o insa mak ita tu radikaliza etni sistema transporte atu hamenus konjestaun ia sidade laran por exemplo taksi sira agora tu la ema bamaine. O insa ita bel hamenus tia taksi serne pori ema usi arde taksi mak batula ema iya ema nu mafati pori batungi ya fatin selok nebe ke pasajir sira tarak pa antam problema sira por exemplo nisa ne hau iya hau nestaje hau pratika bot sira nisa ne problema es bara kona pa por exemplo o insa ita tu bel usa hidrogênio sa renesa alternativa mina avião mesmo atu usa meios nebe que é mais sustentável para ir ter avião ou menos tão poluição avião mesmo nos contribui para redução a climate change a sua interpolia a minha experiência de leitura estágio mas nem quando há estudos pilotagem how e a prática how consegue pratica lori avião sim lori avião Cessna 172 Cessna 172 how e a experiência lori avião né horas rua tolona né se how aumenta tão horas né how bele foti anesang ita babain se kareta foti karta kondisau se ita tu foti tu lori avian te tinki foti tene karta sa piloto karta lisensa di lori avian karta lisensa sim se mas baita ne te tinki precisa experiencia precisa horas barak mak foi ita bele foti karta dene antau hau komesa hala una on experiencia pratica a tu lori avian agora ho momento ne agora ho horas todo se aumenta sa etang mak foi bele foti lisensa sim. Ok, interessante de ter essa. Então, Liu, se tu tinha estudo, não tinha prática, ser durante, e tu tinha estágio, cara,
challenge rumah ne memang mana hasoro durante pratika no mos teori ninia. No insa mana hasoro challenger ne bele explique ton con bai dane. Si. Challenges asenti primero mak buat serane kompetitivo los. Ia liu-liu ia Europa. Buat serane liu-liu ba area spasial ne kompetitivo par mate. Ba ema internasional entaun quasi impossível. Tambane ema buka ulu kema nasional ema raina in sira. Tu bele ba asai area sira nesene atu nomos promove sira nia nasaun pa sentido. Mas ba ema internasional ne difisil tep-tepe sa nesan hau. Ne hau senti challenges ne beke primero. Antau se ita consegue reta una stage ha nesan hau reta ne senti ansa orgulho po tep-tepe. Tambane la os fasil. Se challenges hanesan bai-bai makanesan challenges ema sira ne beke ba skola herai liur studante sira ne san hau ba skola herai liur ne challenges ite hetan barak ita ba skola mesak ita doku sinang ama ita laia suporte diretu buat sira ne ne challenges komun mak ne mas sa senti challenges ne beke hau enfrenta de daun ne makansa kompetitivu barak te pese atu buka de te experiencia ne barak tanto pratika komu usi aplika ba teoria sira ne ne barak anta insa mana diusi challenges serne ne insa mak ita survive durante ne hansa hau senti hau emane beke determinista tetebes emane beke gosta kokoan esforsa haraik an tetebes ba hau ne studus ne buat beke hau akarak doni se hau akarak buat rumah hau sei haraik an tetebes ba tu hetan doni atinji doni hau ne minser ne entau se hau akarak poti pratika ia atu lori avião se hau akarak mo sa engenheira anta hau se haraik an ho hau ne esforso tomak ba ho de realiza ne isa ne ne pa individu kona pa individu hau makane sa ne maybe challenge rasa ne lao set pa itenia mental mak tinki makas maybe ita tinki iha meius atu sobrevive challenge rasa ne ita tinki buka dalang rasa atu be bela sobrevive se ita precisa experiência e te tem que naíba buka dun. La os det ita oh how car kita ne buat ne se acontece, mas be ita tem que dun ita tem que buka dalang anu sa ita tem que kuliah ho ema ita tem que bahal buat serne me ke ita tau. Se ita tau halu buat serne atau ita tem que halu dun. Halu para ita bela buka dalang anu sa kodi atis itenya me itenya objektif sih. Okay, so bel diangkat tak lah fasil ya tu putih hari dan ini, baby. Nafatin hanesan determinasi angusian rasi, kemak bela studio ni laut tu agor, ikuasi atau termina ona studio. So smart people bel diangkat tak buat tu tu ni possible deh. Sila fali bayi tanya ang ida. Entah ni hari mana nila saya aleng deh ida ni, unsa hanesan support a family ni yang durante ni motiva ita to studio ni. Ia lalau kan sebela konti tu ang bahau nama smart people siara heuma. Sim. A Rauni família sempre suporta Rau, desde quando Rau teme nara na aeroespacial, a tuba estuda a área, né? A Rauni família hesita, primeiro hesita, tamba, e a incerteza bota, né? Porque depois a tu roto, a tu fila mais timor, a tu buca em serviço a área, né? Se dá o que irá. Então, e a incerteza bota, né? Mas bem, a família sempre suporta, se ainda nem a corra cara, então bade. Mas bem, se to ya dalang klarang mak betru mak kontese ne ita buat ni responsibilidad lor. Antau how komo how determinista tep-tep how karak ba how karak ida ne how safe ida ne. Antau how ni familia mo support ida ne how konsege ba duni how buka ni dalang rasi katu ba sekolah ya Inggris. Hau konsege tama duni universidad ne lah ho supporta usi familia lah ho buat sa ne how tama usa how ni sekolah sarai kan rasi sim. To hau ni estágio buka experiência sernemos hau nain buka la ia suporta usi familia la ia buat rumah. Mai be suporta det mak hanesang meus financeiros ke hanesang mos hanesang mentalidade se cada vez hau senti difícil lo senti mesa la ia ema iruma atau acompanha ida ne torang ne hau precisa duni suporta usi familia. Mas bem quando tu buka duni meios, tu sobrevives, challenge, ou em Raudiane, Raudiane buka.
Rasi ke entang dia so mana aling de ide hane so hin challenge no suporto si familia serne karik durante ten estudo iha are ida ne saida mag valores ke principio ruma ne bemak ita aprende iha ten iha are ne bemak kan a bele di han kata contribuimos bai ten iha formação a pessoal formação característica usi mana nian rasi si durante a minha experiência prática no meu aulas estudos agora e a último ano na aprendi muito barato no lhe valores princípios macanesa profissionalismo ao sentir profissionalismo né muito bem que importante teres lá hoje a tava para serviço e a fato em ser selo né e te precisa de um profissionalismo mas com a Batimor ita laos de ita mai he timor ita aplica de put nebe me ita aprende ita iha na sapeo metang pe ita antau mai tama de mai be buat sira profesionalisme ita halo para halo buat serne halo laos turo ni dalam tu ni konseitu ni sene laos ita nai ita mai ita estuda ona he tanga diploma pe antau ita mai lai hau senti profesionalisme ne valor nebe ke bote des ita atusa etu ba servisu laos ne ita tenki experience makas ita mos tenki e o profissionalismo tu valores terceiro uma caneta e te tem que exposição uma casa ba ambiente nebe que criativo ambiente nebe que inovador ambiente nebe que motiva e te atu e a tem interesse ne ba área nebe que te estuda de dar então por exemplo se how agora foi ter a área nem experiência ou na área nem how ambiente uma colega colegas se nebe que íamos área de nem interesse para área nem para rodita desenvolver ideias e ta colher com as ideias ta não ensa futuro nem pela sanusa agora ita areba mundo nem é ma agora a cara a ita ne táxi ser nem o careta nem é ma lacoyona agora ita cara tu lá é ma careta usa tu lá é ma usa air taxi ta bolo cara de air taxi tapa fotia mas nem são táxi bem ba fotia mas é nenhuma fotia mas passageiros se leva ia a fatinha verde usa meio transporte árnia então boa cena nessa nem can criativo boa cena nem can inovador então há um valor mas can essa hoje há dia né todo né importante ali mas o primeiro dia né profissionalismo te tem que ir a profissionalismo se lá ir a profissionalismo ita bele iha de diploma mas araska okay so sorry pali de ne conversa ve furak teve so mana nile hene kata liusi ninia estudo ne laos ni aprende kona ba aeroespacial laos det kona ba via no mos piloto ninia me ve valores importantes li liuma profissionalismo eh tamba depois de estudo ita serviço ne exatamente tem que profissional e ter ninia serviço fati então so smart people la bele a troca channel tamba tirma ita sei conversa li ta ko mana nila kona ba aeroespacial rasi no mos ninia experiencia so na fati ne ti insight me ve ita se acompanha lai publicidade tirma ine Hi smart people, welcome back to Inside Sharing is Fun. Nafating halu si Tania, no itenin ya smart people hene mananila. Nafating ho tema engineering aeroespacial. So smart people si Ruma, hasente akarag nafating Rona explikasyon ko na ba ari dene rasik, maybe antes ne. Ito si Halimar smart, ito si Halimar. Hamuto ide smart people hene hanara fast game. So mana ihene normalmente guest nebe ma hene sempre ane halimar hamuto fast game ne ane sang game ide nebe maka or sida iha 10 second 10 segundo sinyalara ida tenki hatang lalai so la homa nera lalai so si fo opsang ba ida tu hili so are you ready? Yes. Okay, so ito tama ba perguntas primero Jim kale libro? Jim. Colega ka familia? Familia. Winter ka summer? Summer. Okay, liya fong ida ho di describe sucesso? Esforço. So, ito ni liya fast game makane, no? Ida konsegi hata menos susi and 5 seconds. Parabéns wa ita. Obrigada. So,
smart people oh ita limar ona fast game ho ita mia smart people hene mana nila no ita se continua dada lia claro lutang kona ba experience sira na bema ka mana nila hetang durante inia estudo so entang mana bele explique tuang Miami kona ba saya mak ita hetang ona durante ita ni estudo oportunidade balong o si empresa lili ia servisu nia ikar kita tang oportunidade balong sim durante hau halau hon estudos no mos estágio ia universidade ia no mos empresa o ONG Ken Aerospace hau eta oportunidade barak tep tebes oportunidade o si empresa lima kanesan hau eta convite a tuba kulia hanesan ita kulia de dan ia conferência mesmo online atu ia mos hanesan panelista tu share how ni experiencia ba feto sira liliu tamba how ni background tamba how mai usi país le beke in desenvolvimento ani se tenirai no tamba how feto no mo sau gili are sira nsa sa ni sa inspiração ba feto sira feto how etan convite sa ne atu ba colegia evento no mos ho eta un convite usi a un empresa rasik pa assisti air show pa assisti conferenze sira iha usi empresa ni nara presenta empresa tamane sa ne san representante la hoje pa feto mai be ne san pa diversidade no mos pa itenia rai hoto Então, ver ali angkatak durante itani estágio né? Lá hoje de tane san itapen no aplica sera mai itahetang iha escola mebe consegue hetamos oportunidade ni oi hori representa itani nasao eh? Also apresenta itani nia nasao no mos apresenta feto iha engenharia aeroespacial ne rasik. Então, furak tep tewe shmana. So, então depois de itani nia estágio ne bema kita halo iha empresa refere. Agora plano saida maka mana iha ba futuro. Karik atu fila mai timor, tambahan sa ita te hatene, feto, lili feto no jove, idare hanesang ita ne, agora ne hanesang recurso humano, nebe mai si importante te pebe, si estado idan sa timor ne, tau insa ita nia plano, atu continuo estudo, atu fila mai timor. Agora, momento agora, hau se halau hela hau ni estudo, hau se completa tina oi, hau ia plano atu foto itang mestrado, depois, ma kau ia mei dunia atu fila mai timor, no servisi ia timor, mai be, Hanesan oin hau explica ari dani ya timor sidau kia nebe. Entau hau precisa ema barak suporta ari dani. Hau precisa liliu feto. Hau precisa sai hanesan exemplu ba hau nia kolega si studante si rahotu nebe ke interesa tep tebes ba ari dani. Hanesan sai exemplu podi itamos buka influencia atu bele lo ke ari dani ya timor. Tamba se hau akarak mai servisu depois kon hau remata how se la consegue. Então, how se babuca experiência, no dar se how lau hela hauni experiência, how hakarak mos, continua influência na fatin geração fon. Atu bele buka dalang hanusa, timor mos bele iha ari dene. Claro. So bele diang katak dificuldade idaret, maka nesang ari dene ninia kampu trabalho timor sida kia, yeah, sida kia. Okay. Então, ensa ita bele afkari kia motivação, baitania joven sira, atu bele foti are irane hori hanesan aumenta recursos humanos no mos bele are irane finalmente bele existi eta nini arai bele kare fo motivação bait nia smart people sira reuma sim claro ato tetedet ba eta nia es colega estudante sira ne beki hera lior agora ia oportunidade bot ato sira bele heta edukasaun ne beki dia ita tem que continua harai kamba itu nih studus. Tambah nih responsibilitasnya itu dari Timor. Atau akara kalau koi itu tinggi ya duni. Mei nih beke vote atau lori Timor nih naran ba oin no atau kontribusi ba Timor nih desenvolvimen tu nih. Saya nih sa responsibilitasnya ba Timor an sih rohoto hoto. Motivasau makanya sang hanya nih itu oportunidade sebar. Itu kita tahu quando la heta ngono oportunidade te la bele tau la bele tanis la bele triste tamba la heta oportunidade oportunidade se bara ne que sta un tempo de oportunidade se mai fali dere te no mata
10 tahun. Ne kestaun tempo. Nebe futuru ite niang rasi, futuru ite niang nasang rasi, se ihe ite di lima, ite se halau de ke pasinasi. Exactamente. Kari durante ne mana mana nila ihe lia fuang quotes motivasau ida nebe ma kita karto agora, bele fahemos ba hau no mas ngarti pasira uti ya uma. Quotes motivasau ma kanesang, usik ba bototu lau tur nia dalang, ad gadiak, asuru de. Mai be nunca lakon esperanza, no fiaram barasi. Ida tang makawa karak hatoli ba haune kolega sirene be ke studi hera liu roto. Ho senti ami enfrenta challenges anesa. Nebe hau karak motiva liu sira. Nema kanesa halau ba oni desafios no problema sira ho mata me. Tamba nesa ai mata dalam ba oni sucesso, ba oni mehi, ba oni futuro basi. Kurang tertesan. So guys, itu nih Nia Rohang by episode yang luar makan eh. Lalu lo akompanya Fatih Insight, ia ada GMN TV. No ikus liu, hao ekipan web servisu, lalu hato obrigado ai, bye-bye.